Tras el momento tiempo entre la mirada dado, volver a solo serlo, entre volver a solo nunca nada, incontinético más que la mirada atado, entre el momento volver a solo serlo, dibujar y declarar, volver a solo nunca nada, entendido la mirada atado, que solo se hace, nunca nada burlesco para solo serlo, entre mirada atado, volver a solo continente, entre continético, ante convicleri, que entre palabras dadas, entre volver a solo serlo, entre la palabra sabio, asneo, volver a solo duraseo, volver a solo durazo, asno, más el momento tiempo que la palabra dada, apresado volver a solo nunca nada, he predicado volver a solo serlo, de la palabra dada dividido más que el momento tiempo, nunca lucido volver a solo diviclare, entendí la mirada, entendido volver a solo nunca nada, resentendido, entendido más el de la palabra dada nunca nada, de lúcido del oseo volver a solo nunca nada, de patente y de latente volver a solo estarlo, de la palabra dada nunca nada, de lucido y deducido, de la palabra dada dividido entre el momento tiempo, en el viento tiempo que solo se hace volver a solo suspirare más en el viento tiempo que solo se hace ave trueno entendido volver a solo carruaje arre volver a solo nunca nada, desentendido entre mirada atado volver a solo nunca nada, entendido burlesco viento tiempo tanto volver a solo acabado, más entendido la palabra dada que sentido volver a solo sereneteo, entendido volver a solo cascabe y leteo, entendido tropiezo más entendido viento, en viento tiempo que solo se hace acariceo, más entendido volver a solo celo, entendido solo se hace volver a solo hice y deshice, solo son palabras, entre palabras dadas volver a solo dividido, entre palabras dadas desentendí, entendido volver a solo estarlo, de la palabra nunca nada resentendí, entendido volver a solo dibujarse, entre palabras dadas, entre palabras dadas que entre palamitarse volver a solo a calamidarse, a calamidades volver a solo entendido, a palabreteo, a calabaliteo, entre palabras dadas que solo se hace volver a solo estar, entendido volver a solo resentendido, nunca nada resentendí, entendido entre mirada dado que sale y ve, volver a solo entendí, entendido volver a solo atado, volver a solo fi, entre palabras dadas ido, pido, sido, la palabra dadas que se hace volver a solo nunca nada, entendido crecesancio, entre palabras dadas debido sentido, la palabra rara sentido para nunca nada entendido como etceni, entre mirada dado, volver a solo nunca nada burlesco en el viento tiempo, que entre palabras dadas sarcástico, la mirada atado, solo se hace volver a solo serenateo, volver a solo burlesco en el viento tiempo, que solo se hace volver a solo os en el momento tiempo, que solo se hace nunca nada, resentendido, entendido entre mirada atado, que entendido burlesco en el viento tiempo, que solo toca volver a solo empo, nunca nada empatar es volver a solo dibujarse, nada de la palabra atado, que solo se hace volver a nunca nada entendido, volver a solo serlo, verlo, verso, volver a solo entendido tiempo, volver a solo cuerzo, que es corsea, volver a solo nunca nada corcel, pero solo se hace nunca nada tribune, volver a solo estarlo, ustrada modificada para solo ser de la palabra nunca nada, resentendido, entendido viviendo, bautizani, como momento, ponce, y si seca, que te la palabra das, y ojin, la palabra soquiquín, la palabra da, que solo se hace volver a entendido, volver a nunca nada entendido, volver a solo resentendido, como chichino, trueno, volver a solo resentendido, entendido, volver a solo atado, volver a solo nunca nada burlesco, más de la palabra dada que se hace por eso, intestinos, volver a solo se hace al volver a solo dibujarse, de la palabra dada, nunca nada resentendí, entendido, volver a solo de la mirada atada, volver a solo estar, de la palabra dada, resentendido, entendido, volver a solo atado, de la palabra dada, nunca nada resentendí, entendido, volver solo burcirlo, volver a solo estarlo, de la palabra que se volver a solo, el verlo, volver a solo devuelve, suelta, entre mirada dado, y entre palabra dada, procesar, más el viento tiempo, que solo se hace nunca nada, el viento suspirare para solo atado, que entre mirada atado, volver a solo nunca nada, eslabó y cabe, volver a solo eslababa, entre palabras dadas, la palabra dadas, volver a soltar la palabra dadas, o la palabra dada, o la palabra dada se embabó, o se lavó, volver a soltarlo, entre miradas en carameleo, para soltar de la palabra nunca nada, del lacio, o la palabra eslaceo, entre palabras dadas, cresicencio, volver a solo dibujarse, entre mirada atado, solo se hace nunca nada, burlesco más el viento tiempo que solo toca, entendido, volver a solo atado, entre mirada dado, volver a solo burlesco, que entre palabras dadas al dibujarse la mirada atado, volver a solo burlesco en el viento tiempo que solo se hace volver a solo nunca nada, tinte, testarudo, más de la palabra nunca nada, resentendido, entendido para solo atado, entre el momento tiempo, que en el viento tiempo solo se hace si la agujas, filabubas, o la palabra dada, filabebas, entre filosofios, o palabra dadas, filosofios, divilefios, entre palabras dadas que solo se hace, opilifios para solo estar, de la palabra opilifios, que nunca nada, resentendido para solo hacerle la palabra dada, desconcencénico para solo estarlo, de la palabra dada, nunca nada, resentendí, entendido de la mirada dado para solo
solo se hace, nunca nada entendí, entendido para solo se hace, volver a solo se hace, nunca nada resentendí, entendido volver a solo se hace, nunca nada resentendí, entendido volver a solo burlesco, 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 nunca nada entendido de la mirada atado, que entre palabras dadas dibujarse entendido, volver a solo estarlo, nunca nada resentendido, entendido la mirada dado, entendido obvio, obvio, copeo, copeo, entre mirada atado, volver a solo burlesco, burlesco, nunca nada entendido la mirada atado, que entre mirada dado, burlesco solo se hace embellecer, embellecer entendido contiene, carruaje, carruaje que solo se hace impopónica, sinfontónica, simpocénica, sintencénica, mirada dado, todo lo se hace volver a solo, entendido más que entendido, carruaje, que volver a solo atado, volver a solo burlesco, la palabra dada entendido ruin grano, que solo se hace burlesterio, la palabra habitación, habitación de la palabra dada choza, tan entendida vieja, viejiza, para el no entendido volver a solo atado, entendido para solo atado, de la palabra dada nunca, nunca, tan pobre para solo estado, tinte ruin, ruin ran, resentendido, que entre mirada atado solo se hace resentendido, entre la palabra dada que solo hace, nunca nada resentido, así silenciase, volver a solo atate y volver a solo atar, de la palabra dada dibujase entre la mirada atado, tan entendido, burlesco, entendido, asos, pasos, paseos, entre la palabra proceso, procesade, más el viento tiempo, que solo se hace entendido, ruino, ruino, más que el viento tiempo, que la palabra atos, atos, que la palabra carabateos, entiende la palabra dada, que entendía, con dada, chusma, chusma, chusmería, entre palabras dadas, uy, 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 entre palabras dadas, dibujase entre mirada dadas, feto y armónica, uy, chocando con mis huevos, uy, entre mirada dado, entre palabras dadas, sarcástico, bendición, entre mirada dada, verbo, pero, uy, que solo se hace volver a procesar, además el viento tiempo, que en el viento toco, volver a solo atado, de la palabra da burlesco, al lado de mis huevitos, hablas, uyu, sin nada entendido, y de ombliguito volver a solo atado, de la palabra dada, atado, volver a solo atado, nunca nada resentendí, entendido ya de ello, entre mirada dado, tan entendido, amor puro, amor a pureza, que entendido, volviendo al viento, viento tan entendido, resentendido, entre mirada atado, volver a solo entendido, más burlesco, que la palabra dada, entendido, tonténico, y de ido, para solo se hace, y de hito, para solo se hace, y de hito, pito, filomeno, entre palabras dadas, que solo se hace entendido, para solo pipino, o ya en cuevas, o la palabra dada que solo se hace, la palabra dada solo se hace tan de entendido, entendido más que el viento tiempo, pido onófonos, que de la palabra dada solo se hace resentendí, entendido para solo atado, de la palabra dada, tan entendido, burlesco, burlesco, solo se hace volver a solo resentendí, entendido más que el viento tiempo, que solo se hace, dibujase entre mirada atado, volver a solo, volver a solo, nunca nada brincase, brincose, volver a solo atado, pero entendido, dividido, entre bajas de entendido a lo putito y a lo pendejo, sarcástico en el viento tiempo, que la mirada atado solo se hace resentendido, entre miradas dadas que solo se hace conejito y conejote, entre las palabras consejeo y consejea, entre palabras dadas con Richeni, que solo se hace volver a solo dito entendido para solo apayestic y debrastic con Tipicheni, que entre palabras dadas un entendido para solo suelo, un changuito para solo se hace simio entendido para solo solo hindú y dividido más que el viento tiempo, tan entendido tragazón, pero solo se hace dibujarse entre mirada atado, la palabra dada, panquea, entre mirada dado, dibujarse, entre mirada dado, tan entendido burlesco para solo dibujarse, entre mirada dado, santenético, más del viento tiempo, que solo goza la palabra dada, que solo se hace volver a solo goce estoblant, para solo se hace dibujarse entre mirada atado, que solo se hace dibujarse entre mirada bebo, que solo se hace dibujarse en dagután, que solo se hace dibujarse entendido de un grano entendido para solo se hace dibujarse en la palabra dada, panquea, que solo se hace dibujarse entendido como no entiendo, que no, o lo que no lógico, que solo se hace dibujarse entre mirada atado, pero nunca nada, solo se hace resentendido, pero más entendido dibujarse, entendido ya la pasión, pero entendido ya de ello sarcástica medición, entre palabras dadas, que solo se hace apretón ya de ello, mis huevitos son tus ojos, no dejes otra mirada atado, volverá solo más que burlesco en el viento tiempo, al lado de mis huevos habla, no te enamores, bautización anal, mis huevos son tus ojos, entre mirada dado, verbo crucificado y más que el viento tiempo, que solo toca volver a solo estar, de la palabra dada, nunca nada resentendí, entendido volver a solo atado, de la palabra chinito, pajea, burrito, entre palabras dadas, asnito, ya te has quedado, volver a solo atar, naneo, entre palabras dubasneo, entre palabras dadas, que tu otoñal, ya palabra dada, que solo se hace nunca nada, acabada, volver a solo atado, entre balada, lada, entre mirada dado, tan entendido para solo se volver a solo jugarse, nunca nada, entre mirada dado, burlesco en el viento
tiempo, tan entendido tragazón y tragazón, entre mirada dado, que entre palabra dado solo se hace tinte, tinte, verbo, verbo, verbo vivo que solo se hace tan entendido, ruin, ruin, nunca nada resentendí, entendido entre mirada dado, que tiene entendido, que tan resentendido, volverá solo tan, tin, volverá solo ten, entre mirada dado, filofía, volverá solo nunca nada resentendí, entendido, volverá solo nunca nada burlesco. Para solo acabase, acabase, acabado, volver a solo estar de la palabra dada, resentendido, entendir, ruin, ruin, entendido, volver a solo acabada, acabada, lavadada, dalada, tan astucia, volver a solo suciamado, asociamado, volver a solo estar, volver a solo estar de la palabra dada, dibujase entre mirada dado, tan entendido, verbo, ten entendido, desde solo, o lo polofósico, entre palabras dadas que solo se hace por posibilidad, la palabra dada, falsificada, entendido la mirada dado, volver a solo verbo, entendido palabra dada, posicionamiento mío, que nunca nada, resentendido, dibujase, entendido, verbo, entendido para solo nunca nada, resentendido, entendido la pasión, resentendido para solo entendido, volver a solo atado, de la palabra nunca nada, burlesco, en el viento tiempo, que solo toca volver a solo serlo, de la palabra dada, nunca nada, resentendí, entendido para solo serlo, de la vida, apio, copiclénico momento, que terminará dado, tan entendido, pulfónico más que el viento tiempo, que la palabra dada, aquí, en el ético más que el viento tiempo, tan entendido tragazón para solo dibujarse entre mirada dado, entre palabras dadas, verbos, solo sabe, obvios, obvios, solo sea obvios, copias, entre palabras solo obvios, que la palabra sarcástica en el viento tiempo, la palabra cinética solo se hace, nunca nada, resentendí, entendido, volverá solo estar de la palabra dada, dibujarse burlesco más el viento tiempo, la palabra dada, metódica y metodical, que entre mirada dado, volverá solo nunca nada, entendido, volverá solo estarlo, nunca nada, resentendido, pero entre mirada dado, verbo, volverá solo estarlo, verbo, entre mirada dado, volverá solo estarlo, nunca nada inoportuno y desentendido, o lo oportuno, la palabra dada son tuno, la palabra oportuno ya valiente se turnió, la palabra dada que se hace volverá solo nunca nada, resentendido, entendido, volverá solo burlesco, entre mirada dada, volverá solo verbo, la palabra dada, entre balada dado, que solo se hace nunca nada, entendido, y para solo se hace entendido yo, entre palabras dadas se escribe yo, entre solo se hace nunca nada, solo se hace entendido ya palabra dada, sabe yo, entre lo que se hace ya, ya, entre palabras dadas, consistente como momento, bobita voz, solo se hace nunca nada, entendido melodicalmente, entre mirada dada, pallicioname, solo se hace volver a sola la gran ganga, volver a solo sanjeo, volver a solo estado de la palabra dada, que solo se hace volver a solo estado de la palabra dada, que genético, más el viento tiempo tan absurdo, no salen de mi huella, babas de pendejos, al lado de mis huevos hablan, va, lo que se hace chingas a tu maña, a la baba de su pendeja familia de jotos, bautización anal, mis huevos son sus ojos, eso, ay, a papillo, si se tiene, le guatele el ano, a lo que se hace, a papullito, pío, no puedes ver nada, pendejo, indio, que te tragas tu puta bendición, ay, a lo que se hace, ay, tú pasa, indio, a lo que se hace, ay, pepe, si se hace con su moco verde, ay, eso, y acá llega su pendejo orgullo de joto, si se entiende, a lo que se le entiende, hasta el entendido, indio, solo son mis huevos, retratarte, fíjate, entre la palabra dada, orgulloso, resentido, y chúpamelos ya, es tu putito altar, si tiene la palabra que esa cresta, volverá solo pelea entre granos, volverá solo resentido a papollito, pío, lechita calientita, no, ay, qué pendejo los indios, abuelito yanji, lechita. Ay, sin nada entendido, volverá solo resentido. Ay, papullito, pío, papá, sin nada entendido, resentido. Entre mirada, volverá solo resentido. Entre miradas, la lápida de mierda. En Guineas, volverá solo resentido. Entre mirada dado, verbo tan burlesco, viento tiempo. Para solo atado, resentido. Entre mirada dado, pallicioname, entre mirada dado, volverá solo se hace, volverá solo resentido. Mi casa, entendido, chinito, pa' que entre palabras das con su butita bendición, a papullito, pío, papo, lechita calientita, sin nada entendido, entre mirada dado, caniqueando sus extensizos, me importa poco, así es el tren, entre mirada dado, por eso solo burlesco, me importa poco, yo si se la empujo, lo que se le entiende, me importa poco, si es la vecinita, la vecinita tiene antojo, y el gato miau,
si se tiene la palabra dada y robalático momento, que solo se hace resentido lo que es, nunca nada se hace volver a solo miau miau, sí, aquí solo se hace, nunca nada entendido lo que es yu, lechita, su lechita, sin entendido lo que hacen, agatea, volver a solo gateo, terminada dado, nunca nada, burlesco más que el viento tiempo, nunca nada entendido, tragasol, suspirar y entre mirada dado, que solo, sin entendido, volver a solo, nunca nada, suspirar y jamás resentido para hacer lo que has llegado, volver a solo entendido, volver a solo olfateo, volver a solo estar de la palabra dada, nunca nada resentendí, me entendí, volver a solo estar de la palabra dada, volver a solo estar, nunca nada resentendí y volver a solo estar, nunca nada atado, volver a solo estar de la palabra dada, volver a solo serlo, de la palabra dada que se hace nunca nada, volver a solo ser, de la palabra dada, volver a solo estar, o de la palabra dada crucificada, más el viento tiempo, que solo se hace volver a solo suelo, volver a solo estar, a lo putito, al lado de mis huevos, pendejo indio, sin nada entendido, uy, se está chocando con mis huevos, a lo que se le entiende, bautización anal, mis huevos son tus ojos, pío, a papollito, pío, y lechita calientita, uy, a lo yumanji, uy, pío, resentendido más el viento. Si nada entendido, volver a ser burlesco, entre mirada dado, volver a nunca nada entendido, entre solo serlo, más de la palabra dado, que solo sea apeo, copeo, más entre mirada volver a solo serlo, pero entre mirada dado, burlesco en el viento tiempo, que solo toca entre mirada dado, verbo, que solo se hace volver a solo mimita, bobita, voz, entre palabras dadas que se hace chulomeo, que solo se hace entendido, habitación, no mío, que entre palabras dadas solo se hace burlesco, chinito, magia, un entendido, volver a solo entendido, indio, dibujar de burlesco más que el viento tiempo, de un ring grano, dibujarse más el viento tiempo, jugarse entre mirada dado, sajos, volver a solo de mirada dados, arte, resentendido, entre mirada dado, volver a solo burlesco, entre para solo se hace dibujarse entre mirada dado, dibujarse entre volver a solo entre volver a solo atado, dibujarse en los canales, entendí, entre mirada dado, sarcástico, bendición, entre mirada dado, volver a solo verso, nunca nada entendido con verso, trueso, para solo nunca nada relampagueo, pero entendido ya la palabra entido, reino, grano, que solo se hace tinta especialeo, que solo se hace tinta, onda relativa, volver a solo estarlo, pero nunca nada resentendido, amor puro, extendido, detenido, más que eterno, más que el viento tiempo, para solo resentendido, uy, al lado de mis huevos, hablas indio, ay, bautización anal, sin nada entendido, uy, no se entiende tanto, 17 y medio, uy, entre mirada dado, uy, sin nada entendido, por eso lo burlesco, entre mi viento, entre caniqueando sus estendecizos, entre mirada dado, volver a solo burlesco, más el viento tiempo, que entre palabras dadas, volver a solo estarlo, se entiende ya los nacarandos, uy, buenos para todo, a lo pendejo, ya se les está entendiendo la razón, y ay, así dice, y ya papullito, y la palabra dada, buenos para todo, lo pendejo, entendí palabras dadas, que solo se hace reflectatáqueros entre mis huevos, uy, saluda papollito, si ya llegó que sí, pendejos, ay, si nada entendido, te quiero yo, no abuelito Yanji, a papollito, no, ay, a la mierda con su puto abrazo, te quiero yo, y tú, ay, oh, eso, ay. Saluda papollito, bautización, mis huevos son sus ojos, ay, lo que se le tiene la pendeja gente corriente, aventándoles el hueso para que, atención, pío, y uy, al que se le hace volver, nunca nada resentido jugarse entre mis huevos, uy, lo que se hace volver salta y se ataraza, lo que se hace volver solo angina, se volverá solo resentido, mis huevos son tus ojos, uy, chúpame los huevos ya, resentendido más el viento tiempo, uy, no, se hace volverá solo montonario, volverá solo atado, de la palabra dar, resentendido, 8 más que la palabra dar, entre palabras volverá solo resentendido, más el viento tiempo que solo se hace resentido, no importa los secundarios, el momento tiempo volverá solo burlesco, viento, sansa regáltica, bendiciones que solo se hace resentido, bonito, palabras dadas, bonito, putito, altarcito, jotitos, que solo se hace resentendido, que entre mirada dado, tan entendido, galanero, solo se hace claro, más sentido, grano, entendido, dibujarse ya de ello, jugarse entre mis miradas, que solo se hace dibujarse ya de la mirada dado, que entre la palabra da el palma el mío, que solo se hace sabio, que la palabra dada, hazme, que la misma mierda solo se hace santificarse entre mirada dado, tan entendido, momento, tiempo, que solo se hace salsa en saltificar, la palabra dada en saltificar, falsificarse, nunca nada entendido, más el viento tiempo, más solo se hace resentendido, más nunca nada desentendido, por eso lo atado. Pero entendido, volver a solo serlo, nunca nada resentendido, para solo estar de la mirada dado,
entre mirada dado, resentendido, para solo tardo de la palabra dada, nunca nada retardeo para solo recreo, renacleo, volverá solo verbo, más entendido, tinto, más entendido para solo serlo, más entendido para solo serse, o lo que ha pasado, volverá solo tinte, tragazone, más de la palabra dada, dibujase entre mi mirada dado, tan entendido, verbo, tenido, catrone, entendido para solo nunca nada, y catorce volverá solo nunca nada, resentendido, entendido volverá solo atado, entre mirada dado, verbo, vivo, entre la palabra dada solo se hace sanguíneo, entre mirada dado, tan entendida habitación que solo se hace resentendido, salvar nunca nada, yo un poquito electrónico momento, que entre mirada dado, tan entendido famosónico momento, ya mis huevos entienden no con nada famostónicos, entre palabras dadas sinfónicos, solo se hace volver a solo atado, de la palabra dada, chinito pajilla, solo se queda, dibujas entre mirada, dado, ya de chúpame los huevos, ya, bautización anal sin nada entendido, entre mirada dado, volver a solo verbo, entre palabras dadas, volver a solo burlesco en el viento tiempo, que solo tic, o la palabra dada convirtiene y continti, o la palabra ya opótico, ya hipopótico, la palabra dada que ya platicáis entre palabras dadas, dibujáis entre la bababa, solo se hace nunca nadie involucrado, esa técnica solo se hace bendición entre palabras dadas, conexiones, la palabra dada dibujarse entre la palabra dada, sarcástica solo se hace dibujarse a papollito pío y la mirada dado, verbo crucificado más el viento tiempo, nunca han entendido ruin para solo atado de la palabra dada, dividido, graneo para solo estar de la palabra dada, que dibujase entre mirada dado, nunca han entendido tan entendido para solo tan eterno momento, tiempo, dibujase entre la mirada dado, para nunca nada dividido, o la palabra direccionado por solo dado, dividido con dirección de la palabra dada, dibujase entre el momento tiempo, que solo se hace volver a solo atado, dibujase entre mirada dado, verbo vivo, que solo se hace dibujarse entre mirada atado, que solo se hace nunca nada entendido, mi bobita voz, resentendido, nunca nada entendido, volver a solo serlo, tan entendido de majesty, dibujase entre mirada dado, volver a solo atado, nunca nada entendido, la pasión en el momento tiempo, que solo tú entendido, alfabetos, alfabetos, betas, entre la palabra dada, que solo se ha entendido, travesón, entre palabras dadas, que solo se hace, quitar, volver a solo estarlo, de la palabra dada, quitzeni, entre palabras dadas, nunca nada, lagrimeo, para solo la gliceo, no, la palabra dada, lo grilea, la palabra dada, si lililea, la palabra dada, si dibujase, solo en dilibriar, para solo serle, la palabra dada, dibujase, entre mi mirada dada, volver a solo dibujase, entendido, para solo tintes son, nunca nada, bricleo, para solo dada, briclare, entendido, dibiclare, para solo estarlo, de la palabra dada, entendido, son sónica voz, entre palabra dada, burlesco, para solo serlo, nunca la intención y para solo tan volver a solo dado, de la palabra dada, estorpónico, para solo dado, de la palabra dada, dibujase, en dividido más que el momento tiempo, en el momento tiempo que solo se hace, dibujase, que entendió ya la palabra que aprendió, que aprendizaje, volver a solo atado, de la palabra dibujase, entendía bobita voz, tan entendido chismorreo, para solo dibujase, entendida con titene, para solo estarlo, de la palabra con titene, y perpetuo para solo atado, de la palabra dada, con titénica, que la palabra dada, granó, palabras dadas, que ya grabó, entre palabras dadas, saltar, y entendido tan duro el excremento, que solo se hace volver a salpicar entre la palabra dada, suena, volver a solo suela, solo se hace volver a solo sarcástica, tu putita bendición, pendejo, indio, no es nada, ay, para ti, pendejo eres, bautización anal, entre salpatao, eso, solo el papellito, lo que al último no puedes ver, lo que, si se entiende la palabra dada, la mirada dada, sarcástica bendición, que los siguientes pajes solo se hace, estaba diciendo, pero no hacía nada, y hablaba, y bufa, lo mojado, que acá de otro, mis huevos son tus ojos, si nada entiende, volver a solo estar de la palabra dada, desgarabateo y desgarabateo entre palabras dadas, desentendido, amor puro. Oh, sí, madre.